Para hacer leche frita, usted necesita media taza de azúcar, media taza de harina de maíz, un cuarto cucharadita de nuez moscada molida, 3 tazas de leche, 1 cucharada de mantequilla, un cuarto cucharadita de cáscara de limón rallado, 2 huevos batidos, 3 cuartos taza de migas de pan, aceite para freír y azúcar flor. Además de un bol, una cacerola, una batidora, un molde y un cuchillo. Leche frita es un postre típico de España, aunque muchos lugares llaman leche frita de ellos. Es un plato desde Valencia. En España, ellos dicen las monjas hicieron leche frita primero. Primero, ponga la leche en la cacerola y encienda la estufa para calentar la leche. Mire una cacerola y no hierva la leche. En el bol bata el azúcar, harina de maíz y nuez moscada molida. Añada a la leche y mezcle continuamente. Mezcle hasta que la mezcla es espesa y apague la estufa. Ponga en y mezcle la mantequilla y limón. No unte mantequilla en el molde y derrame la mezcla en un molde. Ponga en el refrigerador para 3 horas. No saque la mezcla hasta que es firme. Después del refrigerador, corte en cuadros. Ahora meta en los huevos batidos y luego las migas de pan. Finalmente, fría los cuadros. Voltee los cuadros y espere. Luego, ponga en la toalla de papel para drenar el aceite exceso. ¡Ay! Mi obra maestra. Encima con azúcar, flor y hierba.